hjoed twadde Pinksterdei wêze moatten. It hie hjoed Pinkstermoandei wêze moatten foar al dy aktiviteiten, want wat in grut ferskil it waar fan hjoed mei dat fan juster. Mar ja, we ha it net foar it sizzen en gelokkich mar. Jûn en fannacht wol in heldere nacht, dêrtroch sakket de temperatuer nei sa'n 8 of 9 graden en der is kâns op mist of mistbanken, dus toch mar even in warskôging foar it ferkear. Der is ek net folle wyn, út it easten wei swak, heechút matich. En dan moarn oerdei. We begjinne yn de moarntiid mei dy kâns op mistbanken. Fierders flink wat sinne, mar stadichoan skoot de loft mear en mear ticht en yn de jûntiid is it hielendal bewolkt. De sinne is der dus earst noch wol aardich by, letter wat minder. En de temperatueren passe by in waarme simmerdei, 20 oant 22 graden. De wyn út it súdwesten wei swak of matich, krêft 2 oant 3. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. En dan kinne we, ja, dan krije we toch ús eigen moesson, soe ik wol sizze. Op tongersdei toch in dei mei rein, flink wat rein, buien, buiïch waar en in temperatuer noch om en by de 20 graden hinne. Op freed kinne we even bykomme, sa flak foar it wykein mei wat sinne en in pear buien of buikes en in temperatuer om en by de 18 graden hinne. En op sneon, ja, dan is it wer tige wiet, dan hawwe we it oer rein, bakken rein en dan hawwe we it oer in protte wetter. En dan hawwe we it oer in temperatuer om en by de 18 graden hinne. En dat bedoel ik no mei ús eigen moesson, want it sil snein net oars wêze sa't no liket. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.